Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv xws li yog poob rau hnub tim 25 ntawm lub 3 hlis 2022. Yog hnub no kuv tuaj saum YouTube saum huab cua no kuv yuav tuaj taug qab txog ntawm uas kob tsov rog ntawm Ukraine thiab Russia. Yog no thov coj caw cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho los koom kuv es peb mus taug qab txog ntawm kob tsov rog ntawm Ukraine thiab Russia seb uas tau ob peb hnub los no ne nws ho, uas tau ib lub hlis los no ne nws ho uas yog no kub txog qhov twg lawm thiab lawv sib ntaus sib tua txog li cas rau li cas lawm. Yog li no thov caw nej ho los koom kuv ib nyuag pliag nyob rau lub sij hawm hnub no. Yog li no raws li ntaub ntawv xov xwm lawv tau muab tshaj tawm nyob rau ntawm lub teb chaws Russia lawv kuj tau tshaj tawm hais tias tam sim no yawg hlob Putin nws cov uas no thawj neeg uas tau nrog nws ua hauj lwm ua ke thiab nws cov niam txiv laj mej pej xeem kuj tau ntxub ntxaug nws kawg nkaus, yeej vim lawv tsis nyiam txog nws tus yam ntxwv uas nws uas coj phem lim hiam, nws coj nws tus xeeb ceem phem lim hiam mus tua lub teb chaws Ukraine. No ces cov uas no thawj neeg uas nrog nws ua hauj lwm kiag ntawd thiab muaj ib txhia los kuj tsis txaus siab rau nws, thiab cov tub rog ib txhia kuj tsis txaus siab rau nws thiab cov niam txiv laj mej pej xeem los muaj ib txhia lawv kuj tsis txaus siab rau nws. Yog no lawv kuj tau tawm tsam yam uas hnyav kawg nkaus rau yawg hlob Putin ntawm no. Ces lub sij hawm tam sim no yawg hlob Putin no nws kuj yog tau ntshai kawg nkaus. No ces nws kuj tau muab nws cov thawj neeg thiab nws tau nrog nws ua hauj lwm ua ke ntawd ncaws tawm yam li 1000 tawm leej ntawd tawm ntawm nws txoj hauj lwm lawm. Yog qhov no nws kuj yog ib qho uas nws ntshai kawg nkaus tsam lawv ho lom nws lossis yog lawv ho nrhiav txoj hau kev muab nws txov muab nws tua pov tseg. Yog li no nws kuj ntshai kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no. Ces nws muab 1000 tawm leej tus uas no thawj neeg tau nrog nws ua hauj lwm ua dej ua num ua ke no nws muab ncaws tawm pov tseg. Ces nws mam li mus rub cov tshiab coj los ua. Qhov no kuj yog ib qho uas kub kawg nkaus rau lub sij hawm tam sim no. Thiab tsis tas li ntawd, yav tas dhau los ntawd yawg hlob Putin tau teeb lub hom phiaj hais tias nws yuav mus tua lub teb chaws Ukraine no nws tsuas yog tua siv li uas 24 xuab moos mus txog heev kawg tsuas yog li peb hnub ntawd xwb. Nws yuav tsum tuaj caij tshuj yeej rau lub teb chaws Ukraine ntawd lawm, yuav tsis poob sij hawm ntau. Nws tau teeb hom phiaj thiab nws tau teev tseg li ntawd, tiam sis thaum tuaj ntaus tuaj tua kiag lawm ces nws kuj tsis zoo raws li nws siab xav. Cov lub teb chaws Ukraine ntawd nws kuj, cov tub rog nyob rau teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Ukraine lawv kuj tawv kawg nkaus. Ces lawv kuj tiv thaiv yam tuag nthi tsis pub lawv teb chaws poob mus rau teb chaws Russia. Yog ces nws kuj tau tua thaum ntawd los txog rau niaj hnub tam sim no ces kuj yog txwm nkaus rau ib lub hlis lawm. Ces nws kuj tua tsis mus tsis los. Ces nws kuj yog npau taws rau qhov hais tias tej zaum yeej yog uas nws cov thawj tub rog, nws cov thawj neeg uas thiab uas thawj tub rog nyob rau ntawm nws ib sab ntawd tau ntxeev siab thiab tau uas no nyiag tej uas no qhaub mus lossis tau nyiag tej tswv yim ntawd coj mus qhia rau Ukraine lawm, es lawv thiaj mus ntaus thiaj mus tua thiaj tsis yeej raws li lub tswv yim los lub siab xav, ces nws thiaj muab cov tub rog ntawd ncaws tawm thiab. Ib qho yog qhov no, ho qhov ob tuaj kub kub tam sim no yog nws ntshai txog qhov cov niam txiv laj mej pej xeem thiab cov tub rog lossis cov thawj neeg ntawd muaj ib txhia lawv tsis txaus siab rau nws txoj kev tuaj mus tua caij tsuj teb chaws Ukraine zaum no, es coj nws tus cwj pwm lim hiam zaum no. No ces muaj coob leej ntau tus kuj tau tsis nyiam nws txog nws ces nws kuj tau hnov lus paj lus cua tias lawv yuav muab nws tua pov tseg no ces nws kuj yog ntshai kawg nkaus thiab. Ces nws thiaj tau muab lawv ncaws tawm pov tseg rau nws cov thawj neeg cov thawj tub rog nws muab uas no rho hauj lwm ncaws tawm tag nrho yog 1000 tawm leej rau lub sij hawm tam sim no. Dhau qhov no lawm, kuv tham txuas ntxiv txog rau qhov ntawm hais tias lub teb chaws Russia nws tau tuaj caij tsuj lub teb chaws Ukraine tau tua tej tsev yam puas tsuaj puas ntsoog loj kawg nkaus los tau ib lub hlis no, ces tiam sis nws kuj tua tsis yeej, nws kuj tua tsis mus tsis los. Nws kuj tau tuaj mus uas lub sij hawm tam sim no raws li ntaub ntawv xov xwm tau tshaj tawm hais tias nws tau hloov tswv yim uas tua lawm, ces nws cov tub rog yav tag dhau los lawm, ces nws kuj tau no muab ua coob coob mus ib kev ib kev muaj li rau xya caum kilomev. Ua no nws ua ib qho hem kom Ukraine tau ntshai thiab Ukraine tua tsis yeej nws, nws yuav tawm txhawm daws cuag ntsaum tuaj xwb ces kom Ukraine tua tsis yeej nws ces nws npaj muab Ukraine luam. Tiam sis rau qhov Ukraine kuj tau riam tau phom zoo ces Ukraine kuj tau muab nws cov no luv tham cov xes tas ntawd cov ntsaig du lug ces lawv kuj tau muab tua tuag lawm phav phav lub xwb, kuj yog ib qho rau nws tsis raws li yawg hlob Putin lub hom phiaj. Ces los txog rau lub sij hawm tam sim no ces yawg hlob Putin kuj tau hloov cov tswv yim yav tag dhau los no tias tsis txhob mus li qub lawm ces lawv tau hloov tswv yim ces lawv tau muab lawv cov uas no luv tham ntawd ces lawv tau muab faib li uas 100 leej 100 leej nws mus rau ib qho, 100 leej mus rau ib qho, 200 leej mus rau ib qho lawm xwb, nws tsis muab uas coob coob phav phav leej mus ua ke li yav tag dhau los lawv hloov lub tswv yim no. Ces lawv twb raws li uas Vav Xias tau tshaj tawm tias Vav Xias twb tau tuaj tau ib ob hnub los no ces Vav Xias twb tau tuaj vij tag nrho lub tuam ceeb no, lub nroog no, tuam ceeb Khiab ntawd lawm, Nyab Laj peb lawv tias lub nroog Kiev ntawd lawm. Ces lawv twb tau tuaj vij tag nrho lub nroog Kiev ntawd nyob ze ze li ntawm 15 mais mus txog 25 mais xwb. Ces raws li uas yawg hlob Putin lawv tau tshaj tawm ces lawv yuav zuaj sai sai kom tau lub teb chaws Ukraine ntawd lub nroog Kiev ntawd los mus ua lawv ntiag tug, lawv yuav txeeb kom tau rau hnub tim 25 26 tom ntej no. No qhov no peb kuj tseem paub tsis tau tseeb tias xyov txeeb puas yuav tau li lub siab xav los tsis tau, qhov no kuj tseem yog ib qho uas yuav nyuaj kawg nkaus thiab es peb mam soj qab uas saib rau yav tom ntej, kaj ntug nag kis rau tom ntej seb nws ho zoo li cas. Ho raws li ntawm lub teb chaws Ukraine lawv tau tshaj tawm, tus yawg hlob thawj pwm tsav hauv teb chaws Ukraine yawg hlob Zelensky ntawd yawg kuj tau tshaj tawm hais tias yawg yuav tsis uas nim no tso yawg lub tuam ceeb, yawg tsis tso yawg lub teb chaws no yooj yim rau li Vav Xias tau hais los ntawd. Yawg yog cov tub rog, yawg txib, yawg yog uas nim no txib yawg cov tub rog mus tiv thaiv txhua txoj hauv kab txhua txoj hauv kev, tiv thaiv lub teb chaws Vav Xias ntawd, tsis pub kom lub tuam ceeb, lub nroog Kiev no tau poob mus rau lub teb chaws Vav Xias. Thiab nws tsis pub nws li yam ib dog av los sis yog ib dag av yuav poob mus rau teb chaws Vav Xias, nws yuav tiv thaiv kom txog hnub kawg nkaus. Ces kom txog, muab txhais tau hais tias tiv thaiv kom txog hnub, txog ntua hnub hais tias kom muaj yeej muaj swb tso, nws yuav tsis tau nyoos Vav Xias. Yog li no kuj txhais tau hais tias kob tsov rog ntawm teb chaws Vav Xias thiab teb chaws Ukraine kuj ntseeg tau hais tias nws kuj yuav tsis tau xaus mus yuav yooj yim yam li uas sawv daws xav thiab li lub teb chaws Ukraine, li lub teb chaws Vav Xias nws tau xav thiab nws tau teeb tseg. Vim koj kuj twb sib ntaus sib tua los tau muaj ib lub hlis no, ces koj kuj tsis yeej kuv kuj tsis swb. Raws li Vav Xias lub hom phiaj Vav Xias kuj xav hais tias yuav tua li 24 xuab moos los sis yog uas 48 xuab moos xwb ces yuav tuaj tsuj tau lub teb chaws Ukraine ntawd nyoos lawm ces nws yuav tuaj txeeb tau lawm. Tiam sis thaum tuaj tua kiag los tsis zoo li nws qhov siab xav. Kuj muaj coob leej ntau tus cov neeg txawj ntse nyob rau hauv lub ntiaj teb no kuj tau ntaus nqi hais tias lub teb chaws Vav Xias ntawm no twb yog ib lub teb chaws muaj power thiab muaj tub rog muaj riam phom zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Yog vim li cas lawv kuj tau teev tseg tias lawv yuav tuaj mos lub teb chaws Ukraine no li 24 xuab moos txog 48 xuab moos xwb, lawv yuav mos kom tau kiag lub teb chaws Ukraine no. Yog no vim li cas lawv twb tuaj ntaus tuaj tua tau muaj ib lub hlis no tua tsis mus tsis los tsis yeej thiab? Qhov no yog tim li cas tiag tiag? Nws kuj yuav tsis yooj yim npaum li uas teb chaws Vav Xias lub hom phiaj xav thiab. Txiv txog qhov hais tias pheej tua tsis mus tsis los li no ne, yog li no qhov no nws kuj yuav tsis yooj yim tag, nws puas yuav txog rau kob tsov rog zaum peb tau tshwm sim tawm los? Yog li no kob tsov rog ntawm no yog hais tias teb chaws Ukraine tsis nyoo swb, teb chaws Vav Xias los nws kuj tsis nyoo thim nws cov tub rog thiab nws kuj tsis nyoo swb, nws yuav txeeb kom tau xwb no ces tej zaum yuav tshwm tau kob tsov rog zaum peb tom ntej no thiab los kuj muaj. Raws li cov tub tshawb fawb, cov tub txawj ntse lawv tau tshawb fawb lawv tau tshaj tawm hais tias yog nkawd ob teb chaws no yog nkawd koj tsis nyoo kuv tsis nyoo ces tej zaum kob tsov rog zaum peb kuj yuav tshwm tau tuaj tom ntej no thiab los kuj paub tsis tau. Qhov no cia nej thiab kuv peb txhua leej txhua tus peb mam li soj qab taug lw kob tsov rog no mus lawm yav tom ntej. Raws li lub teb chaws Ukraine kuj tau tshaj tawm thiab nqua hu tuaj rau sab Yus Luv, rau sab koom haum NATO mus rau sab Amelikas lawv hais tias nim no lub teb chaws Vav Xias no lub sij hawm tam sim no lawv tuaj tua no lawv tua lim hiam kawg nkaus lawm, lawv tua niam txiv laj mej pej xeem thiab lawv tua rau tej tsev nroog loj, lawv tsis yog tua cov chaw muaj tub rog xwb, lawv tua tej chaw kho mob, tej nroog loj, tej vaj tej tsev uas ib txwm poj yawm txwv txoob tau tsim dhau los. Ces lawv kuj tau muab tua uas rhuav tshem yam uas tsis txuag li. Ces lawv kuj tau tua lim hiam kawg nkaus, tua niam txiv laj mej pej xeem huv tib si. Ces cov tub rog lawv tuaj uas txeeb tau, lawv tuaj txeeb tau qee thaj tsam ces lawv cia li noj haus lawv tsis yog yuav, lawv cia los txhav noj txhav haus, lawv nyiam haus dej haus pes xij los mus yog noj zaub noj mov ib puas yam tsav lawv cia los txhav noj txeeb noj xwb, nyiaj txiag lawv tsis them, lawv yuav ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Yog kuj ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau teb chaws Ukraine lawv kuj tsis txaus siab, lawv kuj ntxub kawg nkaus, lawv kuj sawv tawm tsam, lawv kuj yog sawv, lawv tsis muaj riam muaj phom tiam sis lawv kuj sawv los mus tawm tsam uas yam lub teb chaws Ukraine no, lawv tawm tsam ntawm qhov ncauj thiab lawv kwv paib tawm tsam kom cov neeg cov tub rog Vav Xias no cia rov qab mus rau lawv teb lawv chaw, tsis txhob tuaj ntaus tuaj tua lawv zoo li no, txhob tuaj txeeb lawv teb lawv chaw li no. Yog thaum no ces cov tub rog Vav Xias no kuj cia rho phom rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas tsis yam tes dawb tes huv tes npliag no tsis muaj riam muaj phom li qhov uas nej twb pom ntawm no. Yog li no qhov no kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau thiab txaus hlub kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Ukraine cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv. Ces lawv kuj tawm tsam yam tsis tau muaj riam muaj phom tiam sis cov tub rog nyob rau sab teb chaws Vav Xias no lawv kuj coj phem lim hiam kawg nkaus, lawv kuj tuaj txhav noj txhav haus. Yog no yawg hlob Putin nws tuaj poob rau hauv uas lub teb chaws Ukraine cov niam txiv laj mej pej xeem los kuj tsis txaus siab, lawv kuj ntxub, lawv kuj tsis nyiam thiab. Yog no nyob rau tom nws vaj nws tsev nyob rau nws lub teb chaws kiag no los nws cov niam txiv laj mej pej xeem tau kuj tsis txaus siab rau nws tias nws yog ib tug thawj coj es nws cia li mus muab lub teb chaws tua li ntawd caij tsuj li ntawd. Ces cov tib neeg Vav Xias no mus txog qhov twg los luag yuav cem, luag yuav ntxub, luag tsis nyiam thiab cov pej xeem Vav Xias no thiab. Ces yog ib qho tsis zoo, yawg hlob Putin no tsis tsim nyog ib tug thawj coj yuav tau muab nws ntsaig, yuav tau muab nws tua kom nws ploj hauv lub ntiaj teb no mus thiab. Lub sij hawm tam sim no ntseeg tau tias yawg hlob Putin no nws kuj ntshai kawg nkaus nws nkaum yuav lawm thiab xwb. Qhov no kuj ib qho uas tseem ceeb, peb mam soj qab taug lw tom ntej no seb ho yuav zoo li cas. Tsis tas li ntawd nyuam qhuav dhau tsis ntev los no yawg hlob Putin kuj tau ib lub koob tsheej, ces nws cov thawj neeg kuj tau nqua hu niam txiv laj mej pej xeem tuaj mus koom nws nyob rau hauv ib lub nroog, ces kuj tuaj mus koom rau nws yawg hlob uas Putin no yuav tawm los mus hais lus rau cov niam txiv laj mej pej xeem. Ces qhov no nws kuj yog ua ib qho, yawg hlob Putin no kuj tau siv qhov tswv yim no coj los mus ua rau lub ntiaj teb no kom pom tau thiab paub tau hais tias tej lus moo cua hais tias nws cov niam txiv pej xeem ntxub thiab tsis nyiam nws ntawd yog tsis muaj tseeb. Nws cov niam txiv laj mej pej xeem yeej tseem hlub thiab nws kawg nkaus thiab txhawb nqa nws kawg nkaus rau kob tsov rog ntawm no, no kom nws tau ntsej tau muag xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag, ib nrab los sis ib feem coob ntawm lub teb chaws yeej yog tsis nyiam yawg hlob Putin txoj kev coj es tuaj tua lub teb chaws Ukraine nyob rau zaum no, nws yog ib qho uas tsis zoo phem kawg nkaus nyob rau zaum no. Ces cov niam txiv pej xeem yeej tawm tsam kawg tuag nthi, ces thiaj txog rau qhov hais tias nws tau muab nws ib phav tawm tus tub rog ncaws pov tseg es nws kuj yog ntshai kawg nkaus, ntshai tsam nws ib phav tawm tus yog tub rog, thawj tub rog thiab thawj neeg thiab cov ua hauj lwm ze ze nws ncaws tawm pov tseg, cov nom cov tswv ntawd ncaws tawm es nws rub cov tshiab los ua. Ces nws ntshai tsam lawv lom los sis lawv muab nws tua pov tseg thiab no. Ces nws raws li lub teb chaws Ukraine tus thawj pwm tsav yawg hlob Zelensky tau tshaj tawm hais tias lawv ua tsov ua rog txij li hnub tim 24 los txog rau uas hnub tim 25 tam sim no, txwm rau ib lub hlis tam sim no, hnub 24 thaum lub 2 hlis 2022 los txog rau hnub tam sim no, niaj hnub tam sim no yog rau lub hnub tim 25 lub 3 hlis 2022 ntawm no, ces kuj los txwm tau nkaus rau ib lub hlis. Ces yawg hlob thawj pwm tsav yawg hlob Zelensky kuj tau tshaj tawm rau ib tshooj xov tooj cua hais tias txij thaum ntawd los rau lub sij hawm zaum no lawv tau txov tau Vav Xias rau tus thawj tub rog. Tau rau tus thawj tub rog ntawd mas nws yog cov uas thawj tub rog tuaj coj cov tub rog Vav Xias tuaj mus sib ntaus sib tua uas nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine, tiam sis nws yog tus thawj na, nws yog tus nais phoo tus thawj, nws yog cov thawj loj uas muaj kev txawj ntse tob loj no es lawv coj cov tub rog tuaj mus ntaus tua lub teb chaws Ukraine. Ces ntuj kuj tsis pab thiab, lawv kuj txov, cov tub rog Ukraine lawv kuj muaj peev xwm kawg nkaus, lawv kuj rov txov tau uas rau tus thawj tub rog nyob rau lub teb chaws Vav Xias, yog teb chaws Ukraine txov tau rau tus thawj tub rog nyob rau teb chaws Vav Xias cov tub rog, thawj tub rog ntawd. Dhau li ntawd, teb chaws Ukraine kuj tau tua Vav Xias cov tub rog tuag tag nrho yog 15 phav leej, 15 phav leej tus tub rog kuj yog ib qho uas nim no coob kawg nkaus lawm thiab. Teb chaws Ukraine kuj tau txov tau, teb chaws Ukraine cov tub rog kuj tau txov tau 509 lub lub fais tua rog. Ho cov tsheb thauj khoom noj yog 1557 lub tag nrho thaum uas tau ib lub hlis los no. Cov nyuj hoom tiv thaiv saum huab cua yog teb chaws Ukraine tau txov tau Vav Xias cov ntawd yog 45 lub. Cov nyuj hoom yog, cov nyuj hoom tag nrho yog 99 lub, cov nyuj hoom ya uas tua rog yog 99 lub. Cov nyuj hoom kiv tshuab yog 123 lub. Lub fais tua rog hauv av yog 1000 lub, cov nkag hauv av tuaj tua lub teb chaws Ukraine, teb chaws Ukraine cov tub rog kuj tau txov tau 1000 lub. Qhov no kuj yog ib qho yam muaj, cov tub rog muaj peev xwm kawg nkaus thiab cov tub rog hauv teb chaws Ukraine. Yog li no cov nkoj tog qab thu nws kuj tseem yog peb lub li yav tag dhau los lawm uas teb chaws Ukraine kuj tseem txov tau peb lub xwb. Cov tsheb loj thauj roj tuaj rau, sam roj rau cov nkoj rau cov tsheb tua rog ntawd nws kuj yog 75 lub raws li uas cov teb chaws Ukraine tau tshaj tawm lawv tau txov txij thaum uas ntawd los txog rau tam sim no. Ces lawv kuj yog txov tau ntau kawg nkaus lawm thiab. Tej zaum muaj qee yam nyob rau no kuv kuj tau los mus uas tshab txhais tsis txhua lawm, thov cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog no kuv los ntsib cov niam cov txiv cov phooj ywg peb los taug qab ntawm kob tsov rog teb chaws Ukraine thiab Russia los txij li no xwb. Es kuv los ntsib cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus txij li no xwb es kaj ntug rau nag kis tom ntej yog hais tias kob tsov rog ntawm no nws ho muaj tus dab tsi tshwm sim tuaj no ces kuv rov qab tawm tuaj saum huab cua no, peb rov qab mus taug qab txuas ntxiv thiab seb kob tsov rog nws mus xaus zoo li cas, es nws puas yuav muaj kev sib tham haum lossis yog puas muaj kev sib ceg lab cas haum, lossis yog kob tsov rog no tseem yuav rais mus ua kob tsov rog ntiaj teb zaum peb thiab. Txawm kuv muab tau qhov twg tsis tseeb tsis meej no thov cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej zam txoj kev dav pub rau kuv thiab. Es xav tias peb los taug qab nyob rau saum no huab cua no kom laug lub caij lub nyoog xwb. Yog no cov niam cov txiv cov phooj ywg thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.